dirijente ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál, na'in 48 husi eskola 24 iha territóriu, partisipa formasaun kona-ba teknolojia edukasionais no métodu inovativu. Tersa-feira ne'e iha INFORDEPE Balide, Dili, Ministru Edukasaun interinu ofisialmente abertura formasaun kona-ba teknolojia edukasionais no métodu inovativu ba dirijente eskola hamutuk na'in 48 husi eskola 24 ne'ebé hetan ona ekipamentu eletróniku informátika. Ministru Edukasaun interinu, atuál Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos informa, objetivu husi formasaun ne'e atu kapasita profesór sira iha ensinu sekundáriu kona-ba utilizasaun instrumentu modernu ne'ebé bele estimula kriatividade no hanoin krítiku husi estudante sira, inklui inspira no gia estudante iha prosesu aprendizajen. Aleinde ne'e, atu prepara mós joven atu enfrenta númeru ne'ebé liu ba dijitál no interkonektadu, tanba Timor-Leste sai ona membru ASEAN, entaun estudante sira sei hasoru dezafiu iha futuru, bainhira halo kompetisaun ho Estadu membru sira. Nune'e Ministériu Edukasaun halo preparasaun liuhusi formasaun ba profesór ka dirijente eskola sira, atu iha koñesimentu hodi kapasita estudante sira. Ita-nia nasaun iha momentu istóriku, orsida ofisialmente Timor-Leste tama ba membru 11, membru permanente 11 ASEAN nian. Momentu ida ne'ebé reforsa kompromisu ba integrasaun rejionál, kooperasaun internasionál no fortalese institusionál. Pasu ida-ne'e la'ós de'it polítika no diplomátiku, maibé mós edukativu no kulturál. Tanba loke oportunidade foun ba aprendizajen, partilla esperiénsia no asesu ba rekursu ne'ebé sei benefisia diretamente profesór no estudante sira. Formasaun ida-ne'e iha objetivu atu kapasita profesór sira husi ensinu sekundáriu jerál no profisionál sira seluk. Hodi fó ba sira instrumentu modernu ne'ebé bele, primeiru, halo klase sai dinámiku no interativu. Estimula kriatividade no hanoin krítiku husi estudante sira. Prepara juventude timorense atu enfrenta mundu ne'ebé liu ba dijitál no interkonektadu. Imi mak protagonista boot iha transformasaun ida-ne'e. Teknolojia de'it labele muda edukasaun, maibé bele transforma mak maneira imi uza teknolojia inspira, motiva no gia estudante sira. Ita-nia nasaun tama ona iha membrus permanentes ba ASEAN nian. Ita sei hasoru difikuldade boot liu iha parte edukasaun. Ita-nia oan sira ne'ebé mak ita eduka, sira sei enfrenta situasaun ida ke difisil tebes. Karik ita halo kompetisaun ho nasaun ne'ebé mak Estadus membrus sira. Sai problema boot ba ita. Agora, saida mak ita atu halo? Oportunidade ne'e kapás tebes ba ita. Maski ita foun, foin tama ba ASEAN. Maibé ita iha era ida ne'ebé mak era avansadu. La signifika katak ita tama foun, maibé ita tenke halai ba kotuk. Ita tenke la'o ba kotuk, maibé ita tenke la'o ba oin. Enkuantu Prezidente INFORDEPE, Domingos Martins reforsa, formasaun ne'e hodi kapasita profesór sira atu hasa'e komprensaun no abilidade atu abitua no familiár ba instrumentu dijitál ne'ebé sei implementa iha prosesu ensinu-aprendizajen, hanesan Google Classroom, tablet, Canva, aleinde ne'e, sei kontinua ba formasaun online no offline. Atu hetan kapasitasaun ba dijitalizasaun no mós inovasaun ba informasaun, komunikasaun no teknolojia, liuliu ba era dijitalizasaun. Kuandu ne'e mak INFORDEPE konvida profesór 48 ne'e, i sira balu hanesan diretór adjuntu, sira ne'e mós la'ós jere administrasaun de'it, i sira mós jere prosesu, sira hanorin mós dixiplina balu. I la'ós profesór multimédia de'it, maibé i profesór balu hanorin iha dixiplina sira seluk. I intensaun de konvida mai ne'e mós, oinsá sira familiár ou abitua ona ba instrumentu ou ferramentu dijitál ne'ebé mak ema barak uza iha prosesu ensinu-aprendizajen laran, hanesan Google Classroom, Padlet, depois Canva, i depois TEF, ho buat sira-ne'e hotu, ho ninia intensaun atu kapasita profesór sira. Aleinde ida-ne'e, ita mós tama ona ba era dijitál, formasaun ida ne'ebé offline ho online. Ho ida-ne'e mak intensaun ita konvida sira atu nune'e sira mós bele familiár ba instrumentu hirak ne'ebé mak bele sei útil tebes ba sira hodi bele implementa iha prosesu ensinu-aprendizajen nia laran, liuliu ba ligadu ho dijitalizasaun. Ho nune'e ita konvida sira atu mai partisipa atividade loron tolu, fundu ne'e rasik mai husi INFORDEPE, no mós iha Diresaun Ensinu Sekundáriu Jerál, no mós husi UNESCO Paris. Montante hira karik? Montante ne'e ha'u la bele, teknikamente ha'u la bele ko'alia ninia montante, maibé atu dehan de'it, atividade ne'e mai husi fontes tolu ida ohin ne'e. Ba iha programa ne'ebé prezidente mensiona, sira atu. Entretantu, formasaun ne'e realiza Ministériu Edukasaun parseria ho Seamolec husi Indonézia, ne'ebé hetan fundu husi UNESCO no INFORDEPE rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.